Nihin kan chan hi caan par bak ah kan um cang i vawlei ah hin caan saupi kan um ti lai lo. Vawlei hi caan saupi a daih ti lai lo cu keimah nakin a thei deuhmi na si. Vawlei hi caan saupi a dai lo hrimhrim. Caan par ah khua kan sa cang i cu caan par i khua a sami le Pathian a biami kan si caah Pathian hi pumpak bak i ton caan a za cang. Pastor lawng zong nih tonpiak a ngah ti lo. Kan pastor pa piangthar ti sawsawh khan na diriam hlah. Na pastor pa nih lo diam van ah an kai tak lai i an cep ko, an cep keng kho lo hrimhrim. Cucaah cun pumpak bak i Bawipa he i ton caan a phak cang caah ka pa na ti ah hin ka fa tiah an ti ve maw ti hi a biapi taktak. Jesuh nih hin na min an thei maw? John dal hra relnak pathum na rel siah cun Jesuh nih ka tuu cu an min ka hngalh hna i an min tete in ka auh hna i ti. Na min hi Jesuh nih an thei maw? Jesuh nih a lehmi cu nihin ah keimah he paradise ah kan kal ṭi lai tiah a ti. Hi bia an i ruah lio hi TV le camera chan rak si seh law zoh an daw taktak hnga. Misual pa nih Jesuh cu hei thawh i, Bawipa, keimah hi na pennak he na rak rat tikah cinken awk ka ṭha maw tiah a hal i Jesuh nih a timi cu keimah he nihin bak ah paradise ah kan kal ṭi lai tiah ti ah hin an kut hi lawng sehlaw zeidah an tuah lai tiah cun an i kup lai i lunglawmhnak in caan an hmang lai. Sinain an zapei le an ke ah thir a um caah a tak cun an i kup kho lo. A tak cun an i kup lo nain an thinlung cun an i kup hrimhrim lai. Mifir pa nih Jesuh aw vun theih i nihin bak ah keimah paradise ah kan kal ṭi lai tiah a timi aw vun theih ah hin a nganfah vialte a philh dih lai i a ningzah vialte a philh lio caan cu Jesuh aw a vun theih caan kha si. Jesuh zong a nganfah vialte a vun philh caan cu misual aw a vun theih caan hi Jesuh nih a nganfah vialte a philh lio caan si. Hi nak i caan sunglawi hi um kho ti lo. Ka khuaruahharmi cu Jesuh takpum in thisen dor a tlak hmasa bik i Jesuh takpum in thisen dor a tlak i a khamh hmasa bikmi hi Rom ram pumpuluk i misual bik si. Jesuh takpum in thisen dor a tlak hnu in a khamh hmasa bikmi hi Rom ram pumpuluk i misual cem a si hi vel ti cu si. Zia hi bantuk misual he maw van kai khawh a si? Hi bantuk misual hi van kai phung si maw? Van kai khawh a sinak cu Bawipa nih a vel in khamhmi kan si caah a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ma cucu Bawipa vel thawng in khamh kan si ti cu si. Hi mifir pa hi Jesuh he zungzal in um dingah Bawipa nih bia a kamh. Ka khuaruah a har takmi cu hi biakamnak hi ho nih dah theih ve ti cun a pawngpa nih khan a theih ve. Jesuh nih mifir pa bia a kamhmi kha a pawngpa nih a theih nain a pawngpa caah sullam zeihmanh a ngei lo. Tuzan i Pathian bia ka chimmi hi a cheu caah cun sullam a ngei nain nan dihlak te nih nan theih nain a cheu caah cun mitkuh thawtnak zia tu tiang hi chim luai mai ko hnga a ba hnga lo maw a timi zong rak um khawh a si. A thu san lo ah khuaruahhar lo taktak a si awk si vawlei a si caah i pum ve lengmang ko na caan a phak hlan lo paoh cu. Hi Jesuh nih mifir pa bia kamhmi aw hi khattalei pa nih fiang tein a theih i amah ca a si lomi hi a fak taktak si. Bia kai hal tawnmi cu hi mifir pa hi Jesuh nih paradise ah keimah he kan kai ṭi lai ti a vun ti bak hi Jesuh he an i ton khan Rom ralkap pawl nih hlei vun donh hna selaw a thir kha vun phong hna selaw ambulance in sizung ah tlikpi hna selaw a hma le rung vialte kha vun thlop hna selaw hi pa zeidah tuah lai ti nan ruah? Ah, sual thatham cu pakha si ko. A dam hnuah a zuding hawi pawl sinah misual pawl hna sinah kal ṭhan in vei mu ka kawi le hna sual te hna zeihmanh si lo keimah hi ka chuahka tein lumeih misual bak ka si zu ka ding sa ka i thong ah ka tla a donghnak bik ah cross ah an ka khenh i Jesuh e kan i tong i an ka phong mi sa ko ka dam ko khoi thawl nih a ti lai tiah ma nan ruah Hi misual cross cung an khamhmi pa, khamhnak a comi pa hi nunnak caan rak ngei sehlaw evangelist vialte lakah evangelist minthang bik si hnga. Ngaih a duh taktak laimi cu Bawipa caan vun ngei ning law ka thir le ka hmai vun damter law vawlei i caan ka ngeih sual si ahcun hi bantuk misual dawtu pa Jesuh kong hi chim ka duh ve ti hi hi pa nih a ti lai nain Pathian nih a hran ve lo caah chimnak caan ngei lo tein Bawipa he zungzal an i din. Hlaphuahtu pa nih hla phuahmi cu ka kut lawng in maw ka kai lai Khamhbawi Jesuh ton awkah ti. Cu ka kut lawng in maw ka kai lai Khamhbawi Jesuh ton awkah timi hlaphuahtu pa hi thawhlawm hei pek i fanga pek lai sak awk tuk tak khi si lo. Fangkhat pek lai sak awk tuk tak khi si lo. Thlarau tlau tai bak ve lo i van kai lai a celh lonak kha si piangthar pawl. Kan cu ka kut lawng in tiah kan ti. Kan thawhlawm vialte lakah a sop cem kha kan vun pur i kha bantuk tuk tak ca phuahmi hla si lo. Hla phuahtu pa nih hla phuahmi cu amah piantharnak le Pathian dawtnak a theih hnu ah cu thawngṭha cu midang sinah chim in thlarau tlau pakhat tal tlaih ve lo i Jesuh ton lai a hmai a khah lonak hla si. Hmai le na sak tikah maw zaangdam tuk in sa ti lai cih.